Таатта улууһугар быһыыны-майгыны күннэтэ кыраҕатык кэтииллэр. Санатабыт, бэҕэһээ уу ааһар күүһүн намыратар туһуттан Халыма федеральнай трасса 294 километригэр айан суолун арыйбыттара. Итиэннэ ыксаллаах быһыы-майгы режимэ көтүрүллүөр диэри дьиэлэри итиинэн хааччыйыы уһаата. Сиһилии Жанна Бурмистрова кэпсиир. Тааттаҕа халаан хара саҕаланыаҕыттан кый эрэ быһыта тулуктастар диэн саҥа тыл дорҕоонуттан сүппэт. Бу күннэргэ кыйыны кэтиирбит, маныырбыт, харахпыт далыгар тутарбыт хаһааҥҥытааҕар да улаатта. Ааспыт суукка кыйыга уу сүрбэччэ сантиметр эбиллэн, бэрэ быһытын уу таһымныыр куттала үөскүү сырытта. Бастакы эшелон, бастакы рубеж бу турар бу кыйыга. Таһым биир уу куттала үрдээх улахан. Бу бу быһыт Этэҥҥэ тулуйдаҕына Ытык Күөл тулуйар диэн этиэххэ наада. Уталыппакка сөптөөх дьаһалы ылынан 2015 сыллаахха Таатта Туора Күөлүгэр кырдьаҕастар сүбэлэринэн быһыты алдьаппакка эрэ үрдүнэн профлиз тиэнтэ тэлгээн ууну бырахтарыы ньыматын туһаннылар. Бу күн барыта түөрт сиринэн ууну туора аһардылар. Ол ньыманы бу уонна тутуннубут. Баҕа маннаттан бииргэ оҥорбуппут сүдү табыллыбата. Бүгүн кэлэн бу иккиһгэ оҥордук, манта кээс оҥоруохпут. Быһыта дьапаккара уу үрдүнэн буду тууруу ньыманы үчүгэй оҥоробут. Аны эрдэ үлэлэспит бу уолаттар бу Василий Васильевичтаах кытта кэлбиттэр эбит. Инньэ гына үлэлииргэ чэпчэки. Кыйы күөллэрэ холбоһон Таатта үрэхтиин силбэһэн нөҥүө мэҥаа кытыллартан дьону мотуордаах оҥочонон тиэйии оҥоһуллар. Итини сэргэ уҥуор олорор үүт туттарааччылары таһыы график быһыытынан эмиэ тэриллэр. Сүөһүлэр оттон эвакуацияламмыттара. Ол гынан баран билин икки, икки сүөһү сүтүктээхпит, биир туох торбос. Онтон туох дииллэр бу манна олохтоохтор таһаараллар манна үрдүк сиргэ. Ол гынан баран төттөрү дьиэлэригэр күүстэринэн төннө тураахтыыллар. Хотоннорун диэки бара Аа, бара тураллар. Иньэн олору кэтээннэр итэ сылдьаллар билигин. Онтон этэҥҥэ уубут түһэн намтыыра буолла диэн бааһынаалаах. Таатта дьонугар көмөҕө кэлбит 38 быһааччыга бэҕэһээ эбии сүрбэ киһи холбосто. Ытык Күөл тэрилтэлэриттэн күүс буола кэлбит эр дьону кытта кууллары бэлэмнээн, тиэйэр-таһар быһыттары үрдэтэр, бөҕөргөтөр түбүгү кутукхайдык толорон, үлэ көдьүүһэ сүҥкэн. Уопсай бу улуус дьаһалтатын, нэһилиэк дьаһалтатын олохтоохтору кытта үлэлээммит, оттон бу тугу оттон ууну тутуохпут этэҥҥэ ааһыахпыт диэн үлэлии-хамныы сылдьабыт. Сарсыардааҥҥы чахчынан Кыйыга аҕыс чаас иһигэр уу эбиллиитэ үс сантиметрга тэҥнэстэ. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.